Norok nai tongo tabuk TMB News and Entertainment Channel. Namaskar, khulumkha. Tini ekta message rinani bagwi ba message rini hi ang Facebook o tini phaimse. Miya chwng Kathalaimijra Rajapur, 22 nong Kathalaimijra Rajapur seat o ang keha nije soyong Bharatiya Janata Party, party office o, Rajapur party office o achukye ang borokni rally no ang follow kheha, naiha. Tini aboro ang je nukma bai nini news o je news ni borok rok ba anchor rok ba news ni borok rok jara samo ba news o borok je report rimo abo bai solai wngwi ang kisa Facebook o phaiya abono mane clear khe ni ba clarification ni rini hiye ang tini phaijamse jara aini kormi rok sal tong jara news nuk tongnai hoito borok bo chinta khaina bapre Rajapur o borok mosto wngkha le Motha tei tokpha se tong khole Motha rakhe se borok tokpha se himpai tong khole hiye tei jaga ni borok rok abono nukye wngkha kok bui pho chongmaio borok bo faltu ba faltu news no news o report rimani poro o abono nukmani poro. Amo clarification ba clear kheni phaimse takhuk mukhurok. Ang nije soyong aro jaga o achukye ang tongo. Achuk tongmani poro ang nairiha borokno naiha. Local borok Rajapur kingba Birchandra kingba Monu kingba Potisuri chaita bisini koijona borok ka kemon borok thang. Jehetu ang rajniti tango, ang BJP party tango, ang nichoi lokho khethai khen dorkar, mtwi mtwi ni borok besi bak phai abo chwng lokho khe dorkar. Amo chwng aini kormi rokno aro BJP ni jara karjokorta, chairman, prakton chairman, mondol sompadok, bodi khe laiya aro chwng char panch jon achuk nailaiha bini elaka ni bwsa borok phai aro ni Monu, Rajapur ni ponchayat chairman, vice chairman soho, prakton chairman soho. Hingke er pore chwng nukha, brang saha ro paran phaio, ro paran dui jona, ro paran ek jona, ro paran tin jona hai brang nije pho salaiha. Bodi khe aini Birchandra ni bang naiha ang nije soyong tongma bai Birchandra ni koijon, dui tin jon phaio, Bonomali, Raju, bodi khe asa nukgo. Er pore Potisuri ni tin char jon nukgo. Er pore Rajapur ni highestly 1 number booth ni tin char jon wngkhaio. Er pore 23 number ni koyek jon wngkhaio. Bodi khe chwng nukha, kintu aro chwng borok je misil line je phunukmo, misil line je brang khe phunukmo je news o rimo. Kintu aro jemon phunukha je Rajapur borok ni 300, 400, 500 wngkhaya. Kintu highestly borok kanai 120 theke 130 jon. Aswk rok kanai tei bisi kaiya. Kintu chwng poroborti o jemon chwng borok siniya hwnkhe chwng nijera nije salaiha, are bo pa borok siniya le. Er pore jokhon chwng sario dogaino tha, bo poroborti borok misil lai pai thangmani pore pho koyek jona dukandar chwng bai malaikhe chwngno sa. দাদা, এটি তো সব বাইরের লোক। আমার দোকানে টিফিন খাইতে গিয়ে তারা তারার মধ্যে আলোচনা করতেছে, তোমরা কয়জন আইছো, আমরা কয়জন আইছে, তোমার গাড়ি কোনান থেকে লইছে? কয়, আমি তো মনাই পাথর থেকে, ত্রে মাহা সাউ, সিন্দুক পাথর ni, tre maha sao, are khe brang abo salama bo khna, ebong tiffin chalai thio, brang brang salai thio, hotel tong tong tolai thio, aboro pho siha, brang nijera kormi rok, nijera kormi rok se salai ha, o mai chiya phuain chi wngkhaimo, ro Rajapur ma khenai hima phaimo, bo gari bara le sporinai, aboro brang brang salaima abo chwng khna ha, ebong hotel o toklai ha, hotel maya. Er pore Rajapur ni, Rajapur neta rok, jara aro dui tin jona tongnai rok, brang neta rok yago dukandar no saha, আমি আগে ভাগে আপনারারে কইলে বা আসিল, টিফিন বানালে, টিফিন je tongmo, karon Rajapur ekta stay ha, tiffin saba snaba, sari koyek jona chana aboni bagwi snao. Ebong borok nini hoito highly 15-20 jona bagwi brang snao, singra khe sna twi ba 30 jona snao. Aro 40-50 jona ba baireni je 100 jona phaikhe ba abo tiffin ka kano kaiya. Hingke aboni bagwi tiffin kaiya bai ogo khe neta rok, neta rok aro Rajapur ni Motha neta rok no sa, আগামীতে আরেকটা প্রোগ্রাম করবো, তখনও কমো, এবার আমি কইছি না যে বাইরের থেকে লোক আইবো যে আমি তোমরা জানাইছে লেগা টিফিন, এটা হইছে না। Hingke jang dukandar rok phai hanuk mamus kaunti saya. Bodike koyekta proof wngha, ebong hotel rok toknai rok, onek hotel tokha, driver rok hotel rok tokha, driver rok nijera nijera salaiha, ebong even aini roni dukandar rok brang brang stilaima, karon attiyo sojon tongo, driver waisa phainai rok, abo salaiha, ami to omo theke je, bodike proman maiha, amo ye Tipra Motha rok tabuk borok kwrwi khe, amo ye kwchal kwchal ni borok tiye, kwchal kwchal ni, ebong sudu Kathalaimijra Rajapur ni ya, even Bokaphani, even nini Lokhisorani, bodike borok tiye brang, boni baire, baireni borok pho tiye, miya ro asa khomota bra, eto khomota ADC election bai khomota dekhai thang tipo, a Biren bo tiye phno ha. Amo ang nang brang no sancho, jara chal to news nai tongna, news o bul barta brang hoimo, ebo news no bul mitha kok sa tongmo, nang nukna abo bwsang nang no bo proof rini hiya, clarification rini hiya ang phaijao. Mitha se iya Mothani program o je phainai no pa Biren bwsang nije soyong tong. Ang abo nuk yang nije se mam nai ha. O bo bai de bwskango ADC khomota phainai sa tong. Amo BJP le 28 ta, 28 ta samayo. Bo khomota 28 ta, 28 ta brang pamisa. Chwng kono mote bo phainai. E bono proof no no Delhi, Delhi Mothani hoite joining khe tong. Karon jebebe crore crore rang brang marai tongo. Amo e jebebe crore crore sadharon kormi no bonchito khe nije neta rok crore crore marai, crore crore rang, gari bari wngpai tha, abo nwng chwng joto si amo bwskango tei se proof wngnai, abo bwskango program khe ang borom twi tei kok sanai. Amo hambai jotono tini brang tei mitha khiye ang news, news pa news ang comment khe paiha. Ebong apho ang aro jaga tongmo photo bo chwng screenshot lamo tong chwng aro brang program khe thang bo chwng tongmo hiya proof ang je aro tongmo abo video, photo khe larimo tongo. Ang bai nang proof naikhe proof no me ar jara news khenai rok nang jodi je bono ain kau samo proti proof khenai khe local o phaidi, local phai sung phaidi, local dukandar no sungdi ebong local borok no sungdi kotojon khai tarpore proof wngthani. Ang bai hambai takhura jara ain bo Facebook o nainai rok nang naidi mitha Tipra Motha bwskango sorkar chemnai. Khulumphaiya jotono.